Paunak a lian 7, a neu 1 pan 27. Numei paktatte hoih lohna. Ka ta aw, ka thugente ciamteh inla, kong sawl thute khempeuh mangngilh ngei kei in. Kong gen bangin gamta lecin na nungta ding hi. Kong thuhilhte na mit nauta bangin hoihtakin kem in. Kong hilhnate kem tawntung inla, na lungtang tungah gelh in. Pilna na sanggamnu dingin nei inla, thumuhna na lawm it pen dingin nei in. Tua hileh midangte zi tungah na khialhkhak loh nading, kamkhum tawh a hong zol numei gina lote tawh na khialhkhak loh nadingin hong hu ding hi. Khatvei ka omna innah ka tawlet panin ka khuadak a, bangmah a phawk nai lo tangval honkhat lakah tangval thuthei lo khat ka limmuh kha hi. Lamdungah amah a vak laitakin tua bang numei paktat a omna inn gei khatah va pai kha a, tua hun pen nitak nitum khit zawh khuamui hun laitak ahi hi. Tua numei in numei paktatte puan silh ngeite a silh kawmin ngimna khat tawh tua tangval na dawntuah hi. Tua numei pen maizum na mel thei loin a hang mahmah hi a, lamdung tengah vak tawntung hi. Mihon omna vanzuakna phual lamdung citeng kongkiu khat peuhah mi ngakin om niloh hi. Tua numei in tangvalpa thakhatin kawi-in tawp a, na maitai bawl mahmahin ama kiangah, "Tuni-in biakpiakna ka bawl a, nek ding sa tampi ka nei hi. Ka nekpih dingin nang ka hong zong a, tu-in kong mu petmah hi. Ka lupna tungah a nop mahmah dingin Egypt gam puan hoih pente ka phah zo hi. Myrrh paknamtui, aloes paknamtui le cinnamon paknamtui tawh ka lupna tung a namtui dingin ka bawl khinta hi. Hong pai in, zan thapai-in ki-itna bawlin, ang kikawmin lumkhawm ni. Bang hang hiam cihleh ka pasal khual gamlapi-ah zin a, tu laitakin innah om lo hi. Amah in sum tampi keng a, nipi kal nih bang mateng hong tung lo ding hi," a ci hi. Tua ahih manin kamkhum kamnel tawh amah zol a, tangvalpa in tua zolna a mangkha hi. Tua ahih manin a kigo ding bawngtal in a sih nading mun a zuat bangin, sakhi in a awk nading thang zuanin a dian laklak bangin, thaltang in ama lungtang a khak nading munah amah va pai hi. Vasa in a sih nading thang antah a bawh bangin va bawh a, a lauhuai sung a tun lamtak thei lo hi. Ka tate aw, kei lam hong nga unla, ka thugente hong ngai un. Tua bang numeite zolna mang kei unla, tua bangte tawh khial kha kei un. Tua bang numei in mi tampi tak siasakin sim zawh loh ding mi tampi sihna a piangsak hi. Tua bang numei zuihna pen sihna gam zuatna hi a, sihbaih nading lampi zuatna ahi hi.